Tofihuises, miren este arbolito de Navidad. ¡Ah, le dan cosquillas! ¡Ah! Ay, me está matando el árbol. ¡Hola! Hola. Empezamos con la fogata de Tofihuises. Niños, siempre bajo supervisión de un adulto. Y con cuidado. Ahora ya. Uy, ya. ¡Uy! El papel es muy inflamable, tengan cuidado. Y el alcohol principalmente. Uy, ya enciende. Tengan cuidado, Tofihuises. Bajo supervisión de adultos. Responsable, está como perrito. No, no es cierto. Yo soy responsable. ¡Traigan a papi! Ya llegué. ¿Cómo están? ¿Bien? Bien. Bien. Estamos con Tofihuis Master Pro y Axe W Insano. Vamos a hacer bombones. Fuego bueno. Fire. Oh. No se está prendiendo, Me parece. está consumiendo. Deténle aquí, Tofihuis. ¿Así? No lo muevas. Voy a invocar a los dioses del fuego. Chacalón, todos conmigo. ¡Chacalón! Chacalón. ¡Chacalón! Chacalón. ¡Chacalón! El fuego. El fuego. Y aquí saldrá. Aquí saldrá. Voy a sacrificar mi gorro. Oh. ¡Otra vez! ¡Más fuerte! ¡Chacalón! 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 El fuego de aquí saldrá. ¡Más! ¡Mor! ¡Arde! ¡Oh! ¡Hostia! ¡El diablo! ¡El diablo, loco! ¡El diablo! ¿Sabían que el fuego no tiene sombra? ¡Hola! Vamos a ver fuego verde. Chris, Sofi, aléjate. Bro, sentí el calor en las piernas. No puede ser. Literalmente. Se está consumiendo otra vez. Los conductos de aire se están quemando. Oh no. ¿Qué podemos hacer? Oh no. ¡Mor! Flanagan. ¿Qué haremos, Flanagan? El final de Five Nights at Freddy's 3 Oh likes. no. ¿Qué haremos, Flanagan 2? ¡No lo sé! Arbolito de Navidad. Todos pican el arbolito de Navidad. ¡No! ¡Ah! Déjenle, pican el arbolito. Vente, piquen el ¡Me arbolito. hacen bullying! Es bullying. Bro, FNAF 3 be like. ¡Es bullying! FNAF 3 be like. Oh no. Sofi, tu taza. ¡Mi taza! ¡Tilín, mi costilla! ¡Chacalón! ¡Chacalón! ¡Fuego! ¡De aquí saldrá! ¡Cachao! ¡Chao! Soy yo, no está encendiendo el fuego. Digo, la madera. No está encendiendo el fuego. Tenemos carbón allá atrás. No seas carbón. ¡Chacalón! ¡Chacalón! ¡Fuego! ¡De aquí saldrá! ¡Ram! Dije ram. ¡Órale, perrito!